Mwaswera, ayi ifetu kuno taswera kweli ya 23 ndipo apa tabwera ndi nkhani yokhudzana Sylvester Namiwa. Makamaka ndi update padza nakulonjezani dzulo kunena kuti ndikhala ndikuyenda nanu makamaka pa nkhani zimenezi za Namiwa ndiyetu kwatuluka malipoti kumeneko akunena kuti Namiwayo ndizoti chakudya kumukaniza, madzi akumwa kumukaniza, ngakhalenso ndekuti anthu asamuone zambirimbiri kumadabwabe kunena kuti inu mwanena kuti nokummangako ndekuti mpaka mwanchotsera kale maufulu onsewo zokhala motani kwenikweni chilungamo chenechene chili patino. Ayi ndeti ambaro ndikufotokoza kunena kuti dzulo atamangidwa Sylvester Namiwa nkhani yayenda pena paliponse kunathamangira anthu osiyanasiyana kumene kuja makamaka ku polisi ya Lingadzi. Anthu ngati achinadalitso kabambe anali kumeneko ndipo atafika kumeneko akuti anakanizidwa kuti asamuone Sylvester Namiwayo ndipo anakamba kunena kuti ayi akuti tachedwa malingana ndi nthawi sangalole kuti namutulutse pano pati muone nde basi tidzachita kubwera nde kuti the following day kumakamba nde kuti leroli mwayiwene imeneyo. Ife tikukhala pasi ndikumanena kuti ndiye kuti basi zinezo zonena kuti angokanizidwa kuti anthu asamuone kokhako basi komatu kwatulukanso zinkhani zonena kuti akuti iye muno wakero amadandaula Sylvester Namiwayo kudandaula kunena kuti chakudya ankaniza, madzi akumwa ankaniza, majuzi amukaniza, achibale kuti amuone kumukaniza. Ndikumadabwa kuti muzinditsa motani ndipo izizi zinayamba kuzungulira ochoka dzulo koma leroli ndekuti atsimikiza ndikukhala atupere muluzi amene anapita kuti kumeneko kuti akamuone Namiwa ameneyi. Lake inafu anakwanitsa ndekuti kumuona nanga sinde kuti inali jeyoni kuti be ma working hours nthawi yogwira ntchito. Dzulo amanena kuti anthu anachedwa kuti akamuone nchifukwa chake amabwezedwa koma papa zinali zonena kuti ndi nthawi ya ntchito. Mama wanga polisi sanaitseke iyayi ntchito sinafika ponoti kapena ma working hours atha nde anavomera kumene kuja anamtulutsa Namiwa uja mwenaso mudziona muzithunzi mwinamo ndekuti anadzayankhulana ndi atupere muluzi pamenepo. Ndipo atupere muluzi atachoka kumeneko wakayiphedula pa tsamba lake la mchezo la Facebook kunena kuti ndizokhumudwitsa kwambiri kumamva zonena kuti ameneyo Namiwa akulandira zilango. Ndipo potsimikiza kuti Namiwa wamuuza atupere muluzi wakamba yekha Namiwayo kumuuza atupere muluzi kunena kuti wakanikizidwa ndekuti chakudya atapita kumeneko ku polisiku kuti asadye, madzi akumwa ayi, ndekuti kubwera ndekuti jene ndekuti majuzi ayi nde mukuziwa kale kamphepo kakumawaza. Of course beti kulowa ndekuti mu August komabe mphepo ikumawaza abe maziwa abe kutsazika kuja July kutsaziketi nde wakhala ndekuti pamphepo ende ku polisi kuja kumakhala zono iyayi ife tili ndi blanket chani sizimakhalako zimenezo. Walandiratu ndithu zilango ngati zimenezo zinthu zosayenda olo ndi pang'ono pomweti fusobe kumangokhala lonena kuti nanga sitikungomva mbali ya Namiwa nanga kuti mbali ya polisi tayimva faru ndenda ya polisi amene apanga zimenezi zifukwa zimene akupangira akuzidziwa okha koma ndi fusobe limene lonena kuti kodi apolisiwo akutipo bwanji kumbali akuboma akutipo bwanji ndi zoona zimene akamba Namiwazi kapena mwina mwake ndi zabodza chabe kuti basi umangofuna zione kuti pajabe wina aliyense amafuna mbali yake dzikoma kwambiri kuti akuyikometsera kwambiri kuti akulandira zilango ameneyi. Ndetu kunali ku parliament kumeneko apita mukhitho omwe ndi noyang'anira zachitetezo mdziko muno anayimirira ndithu kuyankhanso nkhani yake yomweyi pamene ndekuti achitchola banda amakamba zonena kuti yayi Sylvester Namiwa akulangidwa ali m'mapuwa condition sakumusamala kumeneko akuzunzika ndi akuboma iyayi pamene kunazabwera ndekuti apita mukhitho ndikuyimirira kukamba zonena kuti nkhani zimenezozo ndekuti ndizabodza zimenezo ndizabodza. Namiwa maufulu ake onse akulemekezedwa zimene akukambazo zonota polisi kapena akumpanga chani zonsezo ndekuti ndizabodza. Akuti maufulu ake onse ndipo akhala akulemekezedwa mpaka na nkhani yonse ikafike ponoti ikalowe ku khoti ndipo akhoti akapereke mmene zimayenera kukhalira zigamulo zawo kumenekoko. Ndetu atsutsa kuchoka kumbali ya bometi komabe which is which tikhulupirira zitino mwini wakeyo akunena kuti ndikuzuzidwa.
apita mukhitho omwe ndanoyang'anira za chitetezo kunoko akunoti yayi nzabodza zimenezozo apolisi sakumudzuza. Nditimve kuti nanga sinde kuti no apita mukhitho ndamene nde kuti no apolisi onsewo amayankha kwapita mukhitho mwayiona. Nde mwina kapena tidzita apita mukhitho anafunsa apolisiwo kuti ndizoona kuti mukumulanga koma kodi atakhala kuti na apolisiwo akumulanga angavomereze funso ndi limenelo angavomereze ifeyo takhulupirira apita mukhitho pa mabasis otani takhulupirira pa mabasis otani saidi ina iso nde kuti no awo anamiwa kwanena kuti no ndikulangidwa ndifeso kuti takhulupirira pa mabasis otani nanga sinde kuti papero pene evidence padzidzikhazi funso umboni nde ndutino komano pokamba namiwayo akukamba motero kwanena kuti no akulangidwa ndithu kumeneko ku polisi ndipotu amenewa apita mukhitho akuna kuti ndisabodza kuti mwina mwake tingoyesako kungokamba poziyesitatu tikakumbukira bwinobwino adaja anamangidwa nkhani zokhudzana ndi mkazi wa Tom Mpinganjira amene amene azena akana amangidwa nkoloti no akuzuzu university nankakamba zoloti neyo nango piriro umeneko anakalangidwa chani moti no telefoni ya Mpinganjira anapezoti nazuzika kumene kuja koma sinalolakwa ndinangopangidwa chipongwe chani mukati moyikumbukira story yawo ija amene ankakambira fuati nadzayulutsa sopano iti I think dzina lake kanali Kenneth kayajani amene ajawa anakamba zonena kuti ali kumene koko akuti madzi akumwa eniwa ankaita kusowa chakudya akuti chakudya chimene anadya ali kumene koko kunaita kutengera ndi kuti no wa polisi wina wake amene anapeze kuti kwagulira kayanali ndasi kandi chani koma anakhala kumene kuja kuzuzika osati masewera anakamba story yawo ija mukakumbukira bwinobwino sizoti tu police station yake inalinso yomwe irulinga dzi police station imene akusunga namiwayi amene aja ankakamba zimenezo namiwa akamba iziso can you see kunena kuti ndekuti palite mapateni tinatake apolisi ake ndomwewo sizoti asintha iyayi apolisi ake ndomwewo amene amulanga Kenneth ndamene akumusunga namiwa amene iyi ndekuti namiwa angakhale kunena kuti akunama akuboma angabwere kapena anthu unayang'anira zachitetezo angabwere nkudzafomereza kunena kuti no namiwa akuzuzika ulo zitakhala zonoti akuzuzika atakhala akumulanga angadzavomereze after all so zinkhani zimene akulanga awamangidwira zikuveka zonena kuti no ndizora malimbana ndi boma sirokhephanga malimbana ndi boma ndekuti boma ndeje machine apa ndeti kupana zeni ulira sindeti nkhani zake kumakhala ngati zimezi angabwere poyera akuboma kudzavomereza zonena kuti no namiwayi ndizoti tikumulangadi angadzavomereza zimenezo. Either way apa tingathe kungonena choncho tikunena kuti no anamiwa akamba zotere ndekuti ukusonde kuti no awawa apita mukhitho akamba zotere kodi chilungamo zene ndizitino I think apolisi ndamene akudziwa zimene zizi ndi namiwayo akudziwana apolisi ndamene adziwa kodi ndizona dako mulanga kapena ifate kuti no olanga akunenedwa ndi apolisi akumeneko kulinga dzi police station whatever the cases magayizi awo ndizonena kuti akhala kumutengera ndekuti no namiwa ku khoti lero malingana ndi malipoti amene atuluka akuti akalowa pa khoti kuti no akamve nkhani zake zija bwinobwino pamene popo tikamakambatu za nkhani zakezo iti mlandu akunena kuti no tsopano apolisi autulutsa kuti milandu yake ndiyotani akunena kuti no iyeyotu akuganiziridwa allegations eti zongoganiziridwa osati kunena kuti no atsimikizeya koma kumuganizira kunena kuti no anafalitsa nkhani zabodza zomwe no zinakatha ndekuti kutani kusokoneza mtendere mu dziko munomu akunena chonchotu kande mphazi nkhani zake nzotani ka koma kuti anafalitsa nkhani zabodza zimene zikanatha kusokoneza mtendere mu dziko muno ya komasa kuti kodi kaya nkhani zotani pali I think pali ma cases awiri ndekuti mwina nkhani zake ndizomwezo zayo machipungutso kaya ndizotani tizimva bwinobwino pa khoti akakapita pa khoti pajama akazitambasulano in detail nditakhala kumani nabe I think this is the second time kunena kuti magayizi ineyo ndikhabe ndikumakupatsa ndi ma-update mmene zikuyendera ndithudi mmenemo ndi mmene zilili kufikiranso nthawi ina akuti